Nilhah pha. Hiche hi Impact TV a kon hung kilha Kuki Channel Chipinthei Talk Show kihoulimna ahin. Tuni nikho hi hiche Chipinthei Talk Show a kihoulimpi dinga ilah uva Pu Tongpu Kipgen, Chifida founder ahin, chule director, producer, chule story writer jong ahin. Ama hi ilah uva dingin mi manlu tah khat ahin. Tuni nikho ama toh kihoulim thei dinga um jiuvin, ama chu masapen in studio a limna nanei u hite. Pu, kipa um e, na phat man tamtah nahin su-ong a, hilai mun nahin jot jeh in. Adih tah chu kamin chu Tongpu kiti hi mi jousen ikou nau ahi. Ahivang kamin dihtah chu le Tongkhothang Kipgen ahi. Le kei kapenna ga kiti le, kapenna hi Hengjang kho, kapa na haosatna mun. Chutah le hichu Saikul Subdivision a um ahi. Hichu ahin. Le kakho uva kona chu lekha kahin sim pan ahin. Chutah le lekha kahin simna a chu science stream a kana lut ahin. BSc kachai langin, Manipur government in ipi a BSc Honours AG and H ti chu UP, Pan Agriculture and Technology a sim dingin eilheng uvin. Chua chu BSc Honours AG and H chu kaga chai ahi. Kahin chai uva hi government service a kalut pai ahin. Government service ti chu Horticulture and Soil Conservation Department a kalut na ahin. Chulai a chu kahin tong, kahin tong in, akichaina lang director level kalhun a kona kalhun in retirement ti chu kicholutna kanei tan ahi. Ti chu ahi. Hiche tilou thil tamtah kana bol in. Akhatna chun amasapen in film langa kana thanom in. Chifida kana phutdoh in. Chuteng le Chifida kaphudoh jouvin feature film kana kap in. Lai chun director jong kahi, producer jong kahi, story writer jong kahi ahi. Ache jou chun feature film khat, celluloid kiti khat, 35 mm. Ti chu mo kap kap thei jong lou. Ti chu katha hung nom in. Bol ta kabol a kakap le, paisa jang chu kasumang in ahivang la kakap jouvin. Hiti chun film kana bol in. Ahile, ami ummo kahi jeh chun society dinga hi thilpha khat hidem ti kagel chu bol jeng mi kahi jeh in. Le society a ipi ti dia government a ipi a senior officer holoi, politician holoi, chutah le social media kati chu activist ti din tin. Amaho loi toh kakihou hou le, eimi society hi ikikhen taltal vang uvin ichom jong in thakhat ihiuvin na. Achu Chin, Kuki, Mizo kiti hi min hin maithei le festival khat igop khom theina dingin, kut hi mang khom u hite ti khat chu. Kahi thil man bia kana kilol uvin. Chua kon chun kut hi kahin bol u ahin. 1987, 88 na chun kei chu state level a secretary eina pohsah uvin. Kati chun kagel taba le hiche kut hi achievement, landmark hi khat dam ti hi kaginchat ahi. Ahile anina a, society hi vena hile lungnat chu um akisah in. Adeh den kei chu hile, aja kasei bangin Saikul Subdivision Kangpokpi District a um akihin, til chun Sara Hills ana kitin. Chulai chun lamkai ho, haosa dang ho toh. Haosa hi ipi seiyin haosa apha henlang sei jongle, gam nei in ikoi uvin na. Amaho lamkai lou le society dih ponte kati uvin. Chua chu Sara Hills Chief Association kana phutdoh uvin. Chulai a chun General Secretary in kana kai in, chomkhat jouvin President kahin tuin, tuchan geiya President kahi ahi. Ningkum a bou chu kahai nalai. Ahile chua chu kahin gel kit le limited ti chu Sara Hills seh seh a chu politics kichai thei lou dan in aum in. Manipur context a vet na hile, themkhat tribal ho thinglhang mi seikhom a, phatea chesah ding ti le, Kuki seh seh jong hithei pon. Tia chu thinglhang mi jouse pankhom angai e. Ajeh chu common cause a dinkhom angai e. Chuti lou a le, i future i khonung diu hi hahsa e ti hisap in kabol uvin, chua chun All Tribal Chiefs Forum kaphutdoh kit un. Lai chun president eipansah kit un. A president chu kathuti hi jeng katohdoh u chu aum nai hijongle genthei chu aum e. Ti chu kasei nom in ahi. Ti chu hin, hinkho chu kicholdo umlou. Ta chu film lang hihen lang, social lang hijongle, kiche che jeng chu ahi. Ti chu kasei nom e. Kipa um e na pu. Nangma chang kiphonna tua nahin seitan na natoh ho hi atam mama jingin. Lekha lama sei dingin jong, government, ex serviceman nahin na. Ahile pu tua nahin seina bana Chifida founder khat nahin. Ahile hiche Chifida hi ipi tup le doi nahin nei a le, hiche Chifida pen hi nahin phudoh jing thei ham ti chu nahin seipeh thei diu. Kakipah e Joyce, neidoh chu. Adih tah in kisei nang le. Leiset chung hi khantou dungjuiya hi media, media kiti hi akhoh in. Chua chu media iti teng le vannoi leiset na gam khangtou ho dinga chu media coverage hi na fast ahin. Ale holoi, tuti tah a jong sipkham jong kilou, mi lhomcha khat ho dinga chu ipi ham kihilna, politically, socially kipuina hi. Hiche holoi media lhahsam jeh hin, khat le khat akijop mat to thei hin na. Net thei chu la na, kijop mat to thei lou. Idei idei kibol in. Hiche chu hin media lah jong chu ivet na le, kon khat in social organization tamtah abol in, kon khat in politics jong abol in. Apha e, amaho jong chun. Ahinla, vannoi leiset na hi vet na le, media lah hin, media lah hi grading abol uva ahile, vannoi leiset na hin, film media, hiche industry lah lah film industry hi asang pen e kiti nei. Hiche ho chu ahin. Ahile, ivet na ahile, eiho loi chanchin thu hin seina ding ahin. Politics jong politics chen din, social langa chen chen din. Ahivangin la akhoh pen tah khat chu media coverage ti chu film media hi ngai akisah in. Hiti ahi e chun, aum talou, Pu Lamgin, Aldo Ngam chu. Ama jong chu film langa thanom ahin. Keini chun kapan doh lhon in. Ipi jongle film hi association khat iphudoh uva, film langa hi ikhantou lou le, min ihet lou diu ahi kati lhon in. Ajeh chu a film chu kibol le, leiset chunga ibol hoi a le, leiset chunga chu i traverse no. Chutah le min jong het thei ahi jeh chun. Hiche Film Development Association khat phutdoh ati kati lhon, decision kalah lhon e. Hichea chu, well, Kuki Film Development kiti ho jong chu kaga sei lhon na chu, apha e, hiche jong chu kipah, ahinla film chu ibol ding ahile, it needs market na. Market umlou a film chu kibol thei lou na. Population jong ngai a. Ahile Manipur context dinga jong chu iga vet le, a Meitei ho jaosah di jong hithei lou. A leisopi ho Naga jaosah di jong hithei lou. Atuti ahile pao jong kihethim. Umdan, chondan jong kibang na. Ahile eiho la Chin kiti chu Myanmar market, Mizo ho chu Mizo market capture angai e. Manipur a chun Kuki ho, eiho, ei Kuki ho loi i um uvin. Hicheng thum beh chu i gop khom a, hiche Film Association bol lou ahoi kati lhon ahi. Hichea chu film Chin Kuki Mizo Film Development Association, CHIFIDA kiti hi. Tua japi na sei uve, hiche chu kahin phudoh uve. Ahinla, so, hiche tulai khanga ga vet na le, eiho ngaina a social organization kibol bangin agel uvin. Hiche chu dihlou ahi. Hiche chu Hiche chu film bol dan ahipon ahi. Film kiti chu ahile kaga sei banga chu market ngai ahin. A market neina dinga chu, i market u chu suhlet angai in, tekah khat na kol le vai chu i market u hithei pon. Manipur jenga jong chu i sopi ho Meitei ho jong i market u hithei lou ahin. I market na i nei diu chu Chin, Kuki, Mizo kiti ho chu Manipur ahile eiho kihita. Hiche beh vang chu i bol lou le film phutdoh jong len khat chan film hi kap jou lou ding kati lhon a. Finally, tua chu Chin Kuki Mizo Film Development Association kana phudoh lhon e. 1991 a. 1991. Cha chu register jong kabol lhon e. Ahile cha chu kaga sei banga chu kamo thanop jeng uvin kon khat in ajeh a pol beiya chu film chu mo kap kap jeng le flop a che gam in. Tamtah more than 50 tabang kakap doh ta chu. Lai khang a chu. Ahivanga chu film kiti chu so technical i khat ahi a na. Thanop mana camera dop doh a ga mo kap kap u hithei lou chu na. Ahi chu technical hi val jeng a, training ngai a. Style le technical know-how. Style jong le film lang chu akhoh akhoh hin. Ahile chu umlou jeh chun ahilou jong le atua kasei bang even Chin, Kuki, Mizo market jeng jong chun ka film produce u chu kasuhmo u chu ale jou lou hi. Het ding khat chu. Ajeh chu keiya bang chu chenna jou gam. Kisei phat nalou mi jousen anom e ti chu na. Kahe. Mi jouse chu avat nom. Iti avat vang uva chu kasuhmo chu ale lou chu. Ti chu ahile akina feature film kakap ding chu jou thubu chu na. Kakap jou talou ding chu. That means market inei pouve tina chu. Hitabang gol a chu adang dang jong chu thilha ahi. Ahile tua chu akidei pen chu ahile at least isopi ho Myanmar langa population themkhat inei u Mizoram a Manipur a ho chu kikhen thei lou ahiuve na. Hichun among mong a jong chu film lang hi teng le eiho social organization ahilou le student lang hihen lang, hoi lang hihen lang jong le hiche ho chu amahon tup khat anei uva, hoilai ham khat chu bou ahin. A film lang chu ahile, hiche lang chu hikit lou ahin na. A media chu, i background u, i pen dan u, i chanchin thu, social background hi hetlou a kisel den ho loi chu. A film i kap teng le vannoi leiset na che thei ahi a chu na. I hoina jong, i hoimona jong, i phatna jong, i phatlouna jong. Hiche chu vannoi leiset na vet thei ahi ti chu. Tahsan lentah kinei a kibol ahi. Kon khat in eiho deh deh hi totna nanei uvin. Kei vang katot lou ahi. Na, serious tah kagel ahi. Hiti chun ahung kiche lan. Ahile cha chu, ipi a chu FIDA kiti kahin phudoh lhon ahi. Cha chu. Ahile nahepo, tua chenna jou gam nati in na film bol. Ahile hiche mipi nasei ma bangin mipi tamtah in akivet nom soh kei in. Hiche film lak lai, keiho neo lai ti ding ahin na. Hiche film hi alak mama jing ahi jeh chun mipi te ho jousen jong tua athah beh a ave nom jong um ding katahsan in. Film chu video clip chomcha mipi ana vetsah hitin chu jou teng kihoulimna banjom kit hite o. Pu Tongpu Kipgen in abol Chenna Jou Gam film chu video clip chomcha ana veu hite. Henge hepa, kadam sung na thu nel pum kati. One, two, three. I halvah masang mun ho hi, hajeh a kivettup kit uva. Pi kido do lou di tai na. Kami na gam la neo che che ta, mi la tam che che a, i ba tiri ta. Hello! Prevent forest from! Prevent forest from! Save forest! Save forest! Kholsa rim jouse keima ngaito ni ve tang o. Ahile Kimnu, khatvei chu sunsun na u te na hung ti ma. Kimnu. Nahuhhing jou lou ham? Nahuhhing jou lou ham, kachapa chu? Ahile, Pu, na film bol hiche Chenna Zogam film ti hi, mipi in avet nom thei soh kei in, ahile, hiche film a hi, koi koi, tua gasei dingin, isei tan actress, actor na, tua hiche Chenna Zogam film a hi koi koi hi nana pansah a, chule, iti lam dol a hiche a story che dan hoi themkhat neocha khat nahin seipeh thei diu ham? Jouse kipah e. Neidoh chu kasei sei jeng in tin. Adih tah chu thanop jong um, lungset jong um, totna tobang. A film kahin kap pan amasapen tah in a story chu kajih chu a background gasei nge o. Kei hi, extension work ti chu government service kabolna a jong chu headquarter a um behseh lou. Thinglhang a hi na posting kahi jing ji. Ahile kalainatna khat chu adih tah a sei dingin na. Thinglhang a, gammang na. Thing na lou na. Pahcha hen lang thingga hijongle mang keikoi a um na. Tengtah jongle ju le va na, sa le nga. Ho chun nopbol thinna ti chu amun a chu nom asah uva, ta chu eu che chu uva tabang gam nom chu na. Laiya chu cheng uva hi. Amaho jeh a chu leiset jong hi nasatah a preservation environment chu aphatna langa create kibol ahin. Amavang chu ijatna le, ipi ham ka thingkam, karbar ho lon, akivei nom hon, thinglhang tam, thing mang keikoi, thing man tam tahtah chu atuh lhuh uva. Chuta jongle, hitia chu avat chai jeng u le. Ju le va sa le nga ho loi bona kichau gam tau chu na, lengmong gam tau. Chuta le ipi ti da song akho kit u le. Tui panga song akho le leiset jouse, leiset kiling gam ta. Le go hung ju teng le chilanga leiset ho loi chu bona hin lho la lhang ho a. I gam u hi vet le hiche karbar bol ho jeh a chu i gam a sena se, thinglhang mi hon le i va bol jou lou. Lungsetna ma um. Chuti tabang thil phalou hi i lo dam ti chu ka gel gel le. Ipi ham kei hi pa in story hi ka jih le, a theme khat um lou le. A theme khat um lou ka nop lou e. A chenna Zogam chu, hiche ho loi thil phalou destruction kiti ho, deforestation ho chu hin kapna chu, a camera ga a kimo kap jeng le min a vet nom lou, story khat na base bol ngai. Cha chu ka vet vet le, ka hin gel doh khat um in. A min chu Chenna Zogam tia ka hin sa. Chenna Zogam a eimi te ho chenna. Thing le lou, chuta le ju le va man thai thu ho, lainat um thu chu. A theme a ka nei a ka kap e. Ipi a hiche chu mangthah am ti le, mi phalou ho, karbar bol ho. Na. Hiche ho loi, hiche ti chu, japi vetsah dinga chu, story chu ka kap e. Ahile ka hin kap pat u chu, chilanga chu technical know-how, chuta facility jong um lou jeh a chu keiho vang chun camera ka kipoh u. Thinglhang a chu Zo lang kap ding ta, Zo mong mong a chu ka che u chu. Bol ngai lou hin. A thingphung jong chu, thingphung mong mong chu jong ka jut uva ka ga kap mo hi. Gari a kitol tol in. Genthei ama, ama hi va lunghal jong um e tua, i ga gel doh le na. Tulai khang a chu hile, mun khat na hi set sem a, sem thu a kap thei jeng chu. Keiho kap chu real. Adih tah chu ka kap mo hi. Ahile, na nuijat di khat chu, hiche film ka kap uva hi. Ni khat hi Pu Lamgin le aloi ho chun, ka in uva hung uvin. Tunia chu ka chapa Bangalore a kona in lang ahin jot ding airport na nei ga lahpeh u kati le. Ka het lou kah hi camera chu apoh uva. Airport na khu, hiche hero pa chu na. Hero ti di jeng de actor na. Thanglenmang chu plane a hung kumlha pat na camera la u aman he phalou. Atu ti kam u a luggage a pick up chan geiya chu ahin kap. Chu hung kile uva chu ka koma chu. Heu, hichepa hi very natural na. Ama hi lah lou kha chu, helou lou va doh hin kati hi kei chun. Asei sei phat na, ama dong te u kahin ti. Adoh le ama jong nuisat sa ga vet thei chu la ti phat na chu. Actor a ka la jeng chu. Nang chapa na? Ka chapa chu, ta pen Thanglenmang ko. Ahile chua chu actress ding kahin hol u le chuang chu Lamgin koma chu nangin hin hol jeng kati le Saikul langa kache a. Kipnu ahin hol doh. Ama na hin hol doh. Ahile Saichang in koteu Khongsai ho na. Saichang Bungjang khua ho ka kal doh. Ahile jan sin khat hi lunghal um tah khat thinglhang a lenkhom kibol a na. Chuteng le akho chu ahin dalha uva, vagal langa na, lhava noiya. Nungah nu ahin dal ding gol, nungah nun gollhang ahin pa, ahin dal di sa ma ka kap. Ahile mun khat a chu agollhang pa chu amu talou jeh a chu numeinu chu kisep lhua akap, akap ngai ta chu. Akap sa u le kap thei talou. Nui ji, nui ji. Ahile ka generator le kichai di ta. Ai, Lamgin chunga heu, alona jong poi chinu vang hi. In lhen u hi ka kisih bou e. Kasah tang o ipi vet da ji loi loi, ipi ham khat chu bol lang kasah tang kati le. Cha chu, ahile ong kati a. Pon tum khat a choi a. Ka ji. Ajo jo ka sei chu. Na hoi mo mo to. Na thip mo mo to. Keiho phat sum nga hung na hem ti le. Lhasia kap mai chu. Akap phat na chu ka kipau ka khot ka beh u chu na. Ajeh chu khat ja kap pat phat na chu ka na sin khat chu ka bol sah got le kap pai pai thei ta chu. That is what I mean. Technical style jong le na. Khat film a hah dan chu ka ti. Hiche chu ahin. Ahile cha chu kana kap mo hin, Chenna Jougam chu. Hoi tah tah ka chai u, na kichaina chu kei chun. Kei adih tah sei a chu, koi ha paisa dei lou. Crazy kahi lou, film chu mi vet ding chu ka thanop jeh a. Chenna Jougam a hi paisa ka lo lou dei na, free a mi ka vetsah dei ka ti. Churachandpur a release ka bol a. Tuchan gei a hi Chenna Jougam a siki jong ka la lou. Free a na kap na. Free a ka kap. Ahile, lakh khat tabang ka suhmang vang a chu. A sacrifice na. Ahile, keiho a behna ka pansah pau. Mi khat Thangtinlen Haokip kiti khat um ve to. Heu na cassette nu chu neipe u. Nangin na deilou kin paisa ka kihol de ati. Moreh langa, Chin Hill langa ka che a, aga kap. Lha khat lha ni kah a chu lakh thum ham ka mu e ti chu. Hung kile a, acha khat hin choi. Kigo tai ti nang mama ka ti le. Ahivang chu phatthei a. Hiche chu a Chenna Jougam e je la chu na. Cha chu phachom ka ti chu japi chun hoitah in hethei le. Kei chu athi mom lou le film ka kap nom lou pi chu na. Hiche chu a Chenna Jougam chungchang chu. Ahi, Chenna Jougam film hi moral nei tah na theme ahoi mama jingin, eiho thinglhang, ei thinglhang mite hin dan. Tua media, tulai media poimo dan ne, ajon hin sei bangin chun, i sitna, i culture, ima jouse hi through media hi min in het ding hi bou in na. Tua hiche Chenna Jougam film kiti hi phachom mama ka sa in ken jong. Ahile pu hiche Chenna Jougam film tailou a feature film ti hi tuchan a hi nangin ijat tabang na hin bol doh am? Kakipah e. Adih tah chu, hiche kaga sei masanga chu, chenna jou kama last a chu ipi tam tile, inkote ho, Saichang ho na, Bongjang khoa chu kakap mo a. Kei chun gollui laiya traditional, na, gollui chon themkhat jong ga jao ji lou le kanop lou. Gollui laiya lam kol abol u na, lasah ho chu, alam u chu kaga bolsah uva, asim chu. Ahile khonunga hi ka film chu avet uva le, isopi ho toh ikinah uva kona chu gam ahin del mong gam hu ta na. Avathang ho loi chu na kap kap jing dan hiu chu, chenna jou gam chu avet u le. Kati chu athi ho loi chu agel doh ipi ham. Hiche khat pi a. Kipah e tua nin doh chu. Ahile kina chu bol da di hitam. Market la kisuh hin kibol bol le kigam di dan hi ti jong chu kagel na chu. Ahivanga chu mihem chun ithanopna khat chu igel gel a ahile chun ithanopna lang pa chun ikai kai le tu na. Ahile kahin gel le Poppy kiti khat hi kap di kalungsunga um chu. Ipi a kalungsunga um tile society a nungah gollhang na ho tabang. Kati chun narcotic drugs na number 4 anei uva. Anu le apa lhaset kihou a society dinga chu manthaina hina te ho. Hiche jong hi, hichea chun athim kibol hen lang kikap le phante. Chuti jongle narcotic drugs hoiya kona ham a source na, a treatment ilo dem ti chu. Themkhat idea kanei uva, a Poppy a thusim kahin jih le. Chua chu Poppy chu kahin kap. Poppy chu ahai. Ipi nam tile, eiho standard dinga chu kana sang bol behseh na. Kati chu ipi ham, chila tam dungjui a khu celluloid kiti ve to. Hiche celluloid film chu ikap ding le Manipur a jong ima kimu lou chu facility chu. Chua chu Madras, Calcutta dunga reel ga tap ding na. Chuti jongle a film jong chu hin kap jou teng le abon chang kai pu a genthei tah a Calcutta dunga editing ga bolsah ding kiti ho. Ahile reel ho jong chu la paisa hajang kisumang. Kanei jouse kasumang chu lai vang chu. Kakisih chu kakisih, ahi na sasa kabol, ahivanga chu. Na, itam, jat le nam di ti jongle chun hideh sam hi a na. Ahivanga chu kakisih hi kati. Paisa ahin tin la ja nang koma kasei. A film hi themkhat chu market create kibol thei lou le. Film bol hi society dinga aphat tan vanga, a return chu um lou le na. Mihem bol di chi jong chu hilou chu ahi jong. Hia chu, khat va khangthah ho koma kasei chu. Ei Kuki, koi ham angailu lou. Ahinla, no, ei Kuki social organization a ithanop ho chu kipa um in. Ahivang le, film langa na, phung le chang organization a thanom hi uvin na. Ajeh chu, Chin Kuki Mizo chu kah lhau hiti, Kuki Film Development Association bol ti chu. Nangho lunggel jong chu adih na um inte, kanil poi hijongle. Kasei chu a film chu kah mu te. Chuti le chi lhahsah u te ti uva ahile. A market isuhset u le hoiya film nakap ta diu ham na. Social organization da hipon. Hiti ahi chun ahithei chan a hi market create bol angai in, market hi letsah angai in, hiche lai a chun Chin Kuki Mizo kiti ho chu le ichonchen u kibang, ineh u kibang, ipao jong chu themkhat slight ikhat ahilou vanga chu kihethem chu la. Nang sei jong mo nahet. Hiti ti a le chun kilungset tah chu film langa chu iche khom le. Ei film jong chu amahon jong market nei, market amaho kimang thei in amaho jong in man a le chun. A film producer ho dinga chu, no. Hinna thei hi kati. Chuti lou le film kap chu um thei lou di tina chu. Boi a boi chu. Ahile, Poppy hi, adih tah sei a chu celluloid na hung kikap le. Kei jong chu kaga tot ji vanga, min gamdang a Bollywood na akap mu le amaho chu ipi jam na, amaho standard a chu kei jong kakap de kaga ti chu na. Amaho standard a chu kikap chu celluloid kiti chu. Paisa chu lut na lut. Ahia chu vangphatna khat chu eiho hi stage chu ahung kipatna hi a chu na. Ipi ti da artist ho paisa Kipe lou. Akipe vanga chu kharcha di boi a na. Even, ahilou crew ho chu dinga chu paisa kisumang lou. Tuti lou le hoiya hon film kibol jou da. Hithei hi ve ta. Tia chu last year ka advice nom chu organization ti chu khat le khat bol a, nop nop bol tua, adang adang social organization i bol banga i gel uva ahile, film hi movement hi chelha lou dinga um a. Film hi thi di dan a um ahi chu. Ahi chu film bol lou chu, abol ho loi chu nanei go jong producer pan pudoh hen lang. Star jong le, social media ti chu, film media ti chu, vannoi leiset jong chun, eiho background, eiho tradition na, i jouse chu amu theina diuva kap ding, akap pa jong chun mang lou di ti le chun kicha le chu. A producer pa chu aman ahile, hoilanga film kipudoh a, film war a kilut jou tadem, hithei lou chu. Ahi ti ahi na chu kho a kho, chilang a hi, eimi ho ngaina chu ni. Chilang khu kijom thei kilou. Ma tum a kitum sa. Koi chu kadem lou pi. Nei bol hi va, chi chu bol lou. Apa chu, adang chu bol da kho poi, film langa vang chu bol lou di dan chu. Khangtou hen i tiu le. Market i lhom ji. Market important. Market is most crucial. Tekah khat na nang chu nam chom jat, jat chom hi jong le chun. If you are a very good actress, na, acting na thim a, na lim a hoi a, star jong la film dinga chu ahile chun, na thik lai kit. Nang Kol na hi, nang Meitei na hi, thu koi san um lou. Ka film dinga chu, phung le chang thu um lou chu la. Ka kilah di jeng chu, ka film success na dinga. Ahivanga chu hin podoh teng le, a min chu, a chu la. Kuki ho a chu la, adan chu kati. Tabang khat na chu ma. Hichu hin tin themcha chilang hi gel khel ngai a. Film bol hi vainu ha chu, ati chu determination nei lou a, ahilou jong. Kati chu, asia kasei a, ehon, album i kap mo le, a film bol a i kigel uva, hina chu. Album chu film hilou pi chu na. Na. Kati chu film ti chu feature film ahi teng le na, bad, the good, ugly atiu banga, i jouse na, athusim chu ngim life story khat chu kikap mai kati na. Achi khat chu um in tin. Achu, album kap ji ham, ipi bol ji ham a jong chu. Director jong kithei lou, actress jong kithei lou na. Cha full kati e, tabang khat chu ma. Hichu ahi, umdan chu chom langa ka ga sei. Kipa um e pu. Na sei ma bangin film, na hin tong hat mama jingin, i society dinga na sacrifice dan, ahilou, na hin, ipi ti sei ding ham, struggle na hin bol dan ho hi na, khonunga chan gei dingin nampi kinepna na hi ti chu nei sumil pi hi lang. Tu hin i kihoulimna jong anom in phat chomkhat break la hitin, chujou teng le studio a hung lelut hitin, kihoulimna ban jom hitin. Ka kipah e. Pu Tongpu Kipgen toh kihoulimna, tu hin break chomkhat ga lau hitin, chujou teng kihoulimna ban jom nau hitin. Tongpu toh kihoulimna ana banjom kit tau hite. Pu, tua film thu in sei in ahile. Nang masanga banga dinga Chi Fida ti hi ka het khit lou le, alui pen hin tin na film industry a ding. Eiho society a ding. Ahile, chi na hin tohna hi feature film khat hin boldoh na ding kitia hi ipi pi hi ngaicha na sa em? Ti dan chu, film khat hin thodoh na dinga hi, itabang in kigotna kinei hen lang, itabang in chun struggle chu kibol le na, film khat hi lolhing tah in, mipi dei, mipi vetnom thei tah hinte ti lunggel na nem, chomkhat na hin seipeh thei diu. Kipah e, Joyce. Nei doh chu, adih behseh jeng. Adih chu film khat boldoh dinga hi iti kigot dem ti le. Amasapen tah a film bolna dinga producer ngai ahi. Producer pa hi itabang ham ti le. A film chu ama chun aneh agou jouse atohdoh a film chu asem den. Achena dinga chu, a story jong chu midang in lheng thei lou ahi. Ama pan thusim ham khat ajah a, ahilou le society dinga phachom ham, ahilou le gal bolna ding ham, chamna bolna ding ham, ama deilam khat ahile. Hiche film pa, hiche film in ka kap nom e ti le, hiche story writer ti chu, thusim jih pa chu na, akona chu producer pa chun akichoh ngai chu. Nete a. Akichoh ding, akichoh jou teng le, a film chu aman akap ding lou a. Aman director kiti akilhen ngai chu na. Aman appoint abol ngai chu. Director chu atahsan pen, them inte ti khat chu appoint abol le, start le, a crew ti chu laiya, a film a pang ding ho chu aban ban kilheng ta ve ta, ho pen ta chu director chu na. Ahile, hiche film a anei pa chu kasei banga chu producer hi a na. Cha chu director chu khat ve lhen teng le, alhen doh teng le, director chu all in all ahilou ahile, film chu hoi jou lou ahi chu. Tekah khat na director chu not necessarily kichat ding tina hi a, aja lou a, a film, a crew chun, na, a member ho chun, athusei chu angai lou ahile film chu, it will never be a good film na. Hitabang khat chu ma. Hiti a chu director chu aman alhen ding khat ve alhen doh le, director pa thu thu chu jeng a bon chang kei a, na. Cameraman, start le, sound recorder, le chi chung chu na chu actor, actress na, start jong le artist ho na, start le crew ho chu, abon chang kei a chu, chu director pa chun arrange abol a bol di dan chu. Hiti ho loi chu, aum lou ahile film chu kisem thei lou ahi chu na. Akho akho chu. Ti chu hi bou chu film chu. Ahi, adih e, film khat nang ahesa jong nahi jeh chun na pu, nasei chu adih mama jin. Ahile, tu khanga film toh, ahi, nangho khang ti di dan tin na. Nangho film bol laiya, film ho toh hin tu khanga toh hin ipi akikhetna namudoh am? Kati dan chu, masang film toh tulai film kibol ho hi, themkhat chu, century jong themkhat akikhel jep tan na, chuti banga chu, film jong hi hung kibang lou ding, mihem hin dan jong kibah lou jeh chun, nangin masanga toh tu khanga film pa hi ipi slightly akikhet dan chu, nahin seipeh thei ding. Kipa me. Achi vang chu neidoh le di i dang. Achi chu gollui lai mi toh tulai mi kibang talou na. Khanglui a hung kiho toh lunggel jong kibang talou, kisemna jong kibang talou, hoina jong kibang talou na. Hiti a chu, achi vang chu kikhe di mong. Ahinla, a format chu kikhel lou ahi. A film kap chu na. Tekah khat na gollui laiya la kisa khat chu mi jousen angainom mitlhi sopi jong ma chu na. Ahivang tulai khangthah hon ti chu ngai hon nang le anui jamai thei chu na. Ale, eiloi in tulai khangthah ho la sah ho hi le tohna lheh lheh na. Ala dan a jong kigel lou chu na. Cha phat chi dungjuia changes hung kikhel dungjuia chu mi taste of i khat music chu mai. Hitabang bou chu, ahivang chu, for example, dress. In the past, mi holoi chun, ipi ti ham, toka chu kithing lala chen, ahi chomkhat jou a chu tight fitting na hung hi kit. Akah le kengkoh jong chu tila chu, amalang jong chu pal deh du. Chomkhat jou a chu some pointed na ting cha tabang a hung kit. Tabang kol a chu fashion hi akikhel lung jou a chi thu bou a. Ahivang adang chu kikhel deh lou pi a. Akibang bang e ti na. Kibang bang e ti. Ahile, Pu Chifida founder khat nahi jeh hin tua hi Chifida member, Chifida hi them function hi aum jing nalai in na, amo member jong aum jing in, chule lamkai jong aum jing nalai in. Ahile, lamkai khat ahilou le founder khat nahina ahi, hiche Chifida member ho, mite henga hi ipi thumopna, nanga kona thumopna chu ipi napeh nom am? Ken achom lam tan sei nge na. Hi dang kasei lou. Thil dang dang a kisa la le ven na. Ajeh chu a film world a ilut ngal u le na. Eihon i target u le, i object u chu, ima dang ahi poi, to produce good films na. Mi vet nom film na. Ilo a produce bol dam. Ilo a sem dam tin kisa la lou in kati chu, kei advice thupi tah. Organization ho chu kei idi jong kati lou pi. Kati chu, for example, eiho a banner chu Chifida, Chin Kuki Mizo Films Development Association iti vanga chu, I am not directly ama noiya kium ding ahilou chu. Nangman film nabol nom le, you have your own company. Na. La ong. Joyce Media Company jong nati thei chu la, it's up to you. Hiti ho loi chu, hiche noiya chu nang film nakap ding bou a. Nakap doh teng le, ajeh chu, ipi sei vanga chu, eiho jat lang, eiho mihem ho lang hi, chondan khandan akibah jeh a chu, hiche association ti chu common cause khat. Ahilou le, individual company khat chun, genthei nathoh teng le, nachanchin thu sei ding chu, hiche Chifida chu na. La ong. Tekah khat in, nangin film nakap tai, nakapna chun, na CD ham khat chu khat na nagu to le. Na. Nang sang in jan khat kap in 100 copies kilui doh ta ding a. Nang sang a paisa mu ding ta chu. Tabang chu, that is a crime na. Film a chu crime act um a chu. Chu tabang action la ding a chu, you need this, na, Chifida kiti ho chu. Joint action chu hung ngai chu. La ong. Ahi ti na chu Chifida chu poimo lheh jeng a. For example, nangin director nahi ta, or producer nahi tai. Film khat nakap tai. Film jong hi, not that you have the camera, na, ahilou le, nangin kakap thei nai ti mana chu film chu namo kap kap thei lou chu na. Kati chu, hilai chu social interest hung lut kit chu, nati lou. Kati chu, nangin story khat chu jih na, nakap teng ahile. Na film kap chu deh duh ahilou ahile chun, nang seh seh nahilou pi chu, kei jong kamin seh a chu. Nati lou. Start la company eimi ho ijat jong chu mang ahi chu. Ahi ti ahi na chu, ajo a kasei banga chu, film semna dinga hi, it needs technical hands. Na. Cha chu film training pawl chi ngai, start jong le, keiman tua President pa Letthang Doungel don kasei chu, let us go in for rigorous training, workshop bol u ti, workshop ma chu, ahithei chan in direction na. Start jong le, ima jouse hi, ikihil lou uva ahile. Atua khangthah ho hi athanom uvin, athem poi kati ahipoi. Ivetna ahile, technical a chu kisuh lou ngan chu na. Ahe ho dinga chu, aboi aboi chu. Tekah khat na joining kiti ho na. Start jong le, hin job mat kiti jong ho. Atolu in job mat na le chun, film chu no pha a chu na. Khatvei kasei le anui ja. Tekah khat in, Joyce chu, she is my actress, ka actress ahi na. Ahoi kasah chu na. A chu, hung chi jong chu hoi kasah chu na. Kilometer ahilou le, half a kilometer na hung walk. Hoi kasah a chu, katuti kap, katuti kap jing. Kei koma hung lhun chan geiya chu ka kap chu. Ahivanga chu camera hi chu. Ahi chu i vet teng le cinema hi chu. Ahivang meaning um lou hi chu. Hoi mana chu a timing um ahi chu na. One, two, three, four, chan a kona chu kitoh chet chet a kap ngai chu. Ahung in, hung ko chu la, mani ti nai le ti khat hung um chu la na. Koi gam khat film a kap in, Kangpokpi, Mauhing a kon khun, a film an kap til chun, nupi khat le pasal khat nupa, Bangkok a, itam khat a pul hon in, khat pan golong a chem in, pung makhai khat, pung makhai khat chu, chi se se chu vat se. Kangpokpi chan geiya kap lou nge ti chu. Adan chu. Hichi chu film ahi na ti de. Adan chu ka ti. Chu tabang chu ma. A se lou ka sei chu. Tabang chu hin film hi, a kho suhkhel thei jong lou na. Cha chu workshop ngai. Workshop chu actress ho jong iti kap dem, iti nui dem. Ahile actor ho jong iti kap dem, iti nui dem ti chu. Ani India Bollywood i khat ho noi khu, hung doh le hoina sah vang a khu. Asun a jan a training abol u chu na. Kap le ipi le kihil u. Hitabang ngan chu hin tin. Eihon, a part time a inu phat phat le ga bol a. No, not that drama hilou pi chu. Feature film kiti teng le chu na thua thupi chu. Chi khat chu ma chu na. Chi chu ma chu. Ahile pu, abana thudoh kahin nei nom hi. Hin doh. Hichi feature tu dinmun hin, hichi film hi banjom dingin, um ta le chun nang hi na, story writer khat nahi na chun ipi film, ipi, ajo na sei bang chun theme hi ipi hi sa ahilou le, film hi, itabang lamin kibol le a point chu a moral chu ipi moral hile ti na gel am? Joyce ga sei bang a kei ka kilona lam tah ahi ahi. Thusim story thum ka jih chai sa ta. Khat le chu ahile banjom thei dingin um, lung na gel am banjom, banjom ding ahi. Ajo a ka sei bang a chu themkhat, ipi ham, paisa hajan kisumang jeh a chu kile doh hih lai thu jeh a. Kap lou di ti um thei lou. A film chu khatvei lut nga lai le chun aban ban chu kikap nom ahi a na. Ahi chu ka kap nom hi thum tabang um a. A kei hi nei doh bang a chu ka phai ka sei jong ka ti lou pi, ka midang sang ka sei jong ka ti a. A cinema ka kap ding hi a theme ti chu, art, a theme khat chu um lou a la ka kap lou jeng a. A hoi ta mo kap kap chu, na. Hichi chu kei thanopna lam lou. Ala tua hi story thum ka jih a. Khat chu ahile Jangdumom. Na ja kha di ba? Jangdumom. Jangdumom chu i khat hi lai ve ta. Jangdumom chu ahile ipi tam ti le. A kei a hi typical thinglhang a golcha kilungsetna. Eiho a chu i hung kipatna u chu kho hi chu village na. Village. Kho hin tin, kho a kona chu i jouse i hung kipat doh u chu na tradition hi. Ala kho a chu ga sei jeng ka te ong. Ton nan gel hin. Nungah khat chu gollhang in aga he lai le na. Angaina chu gollhang pa chu kho chom mi ahile. Sot tah a hung hel a tua, i lungsetna thu sei chu chu eihon he pha tapouve na. Ahung doh teng le, aga lhah teng le, numeinu chu hung ji a, a khomol chan gei u chu ahung lhah doh ji chu. Ala chilai a, athupi pen tah a kipe chu, hung tam. Dumphul. Ahe tena apehna. Chu Jangdumom na. Ahi chu meaning chu chu. Ahi chu chu ka ga sei vang a chu a background a story chu thil chom hi ve ta na. Cha chu Jangdumom hi kikap le ka ti hi a. Khat chu ahi kit le, ka sei thei nalai chu na. Khat chu ahile, Sap pao a ka min sah u chu The Fallen Angel na. Ahile, ei pao a ka ga leu chu Lhakila nu. Na, Lhakila nu. Lhakila nu. Na het dem? Lhakila mi vangse nu ti hi dan. Ahile, a story chu le, nungah nu hi very innocent na. Mi lungtheng, mi pha, khu koima disturb le hi la, jou lei lou ho na. Nungah. Aloi apai ho toh hinkho mang. Koima setna lungthim gel umlou. Tabang hinkho nomtah kho a man chu, politician ho phatlou jeh a na. Ahung, jat le nam a hin kinahsah jeh uva chu akho chu hallhah a hung um chu. Ahung um le, hiche kho hephalou nu chu akho a cheng thei talou. Chua chu city a hung ta chu na. City a hung le, phulou lou a chu ABC chu sim thei talou chu la. Ahile anu apa ho chu ipi kibol dem ti hetalou. Japi hon kithopina themkhat apeh u chu, nikhat nini hapta khat jong nekhop lou. Achaina a chu ipi aneh diu. Athi ding hitau na. Ahile ta chu lungding uva kah le le phat na hi phai a ana kisa thei na. Nungah na, very smart. Amanu toh hung kigop khom u le. Misguide ti chu lampi chu ama hin pui. Paisa ahin losah kiti khat. Chua kona chu hung kihing bou. Ahile chu koi themmo ham ti chu. Anumeinu themmo ham, society themmo ham, ahilouleh japi thalheng ho themmo ham ti chu question lentah chu na. Nati lou. Ati chu, hitabang chu nakho chu kihal lha hih hen lang na. Hile, imacha thum lou ding chu. Ahivanga chu, ahin lou a khoh jeh a chu. Paisa umna chu ahol chu na. That sort of thing. Meaning athim chu. Atu tia le chu politics themkhat lun chu. Adih mama jing in na, he pon ahin sei ho chu. Ahin, tunia hiche Impact TV Kuki channel. In kihoulimna hi achaina lam in pha hitan na. Ahile, hiche Impact TV Kuki channel nei hi ipi lunggel, ipi ngaidan nanei am nangin, nahin seipeh thei diu. O, kati kei, thilpha dei mi kahi a na. Hitabang Impact TV hin phudoh hi, adeh deh adang la kahe ni a, ichapau Khailun chunga kakipah chu na. Ahile ama jong hi very, very practical na. Practical tah mi chu. Sta jong le ama tabang spirit hi pha hi chu. Koima det jong neilou. Hung kipat na pat kingam sung tah hi kei koma, he pa hung ti jing. Hai kibol ding, hai kibol ding hung ti. Ka thanom chu. Hitabang spirit ti lungthim nei ngai chu khangthah hon. Ka lama hitabang ahin, khutabang ahin, kiti bol. Chu chu kei deilam hi a na. Ta chu I wish him no loi chu vang nasatah kaboh. Jeh chu hiche Impact TV nan bol uva kona hi mi tamtah in avetna I sopa chu eiho mopohna vang chu hi a na. Chulai a i vetsah u chu, japin kihilna anei chu. Ahinla, hitabang thil phatah, thil dang dang sanga hiche ho hi a, i kihouna banga chu. Politics sang pen hi kiti le kijou sei dan a. Jat le nam choianna dinga, vannoi leiset a jat le nam chanchin thu seidohna dinga. Chuti jongle, midang hon, politics an lang, social lang jongle, aga phah jou lou. A country an lang, vannoi leiset an lang jongle, i chanchin thu hin lhunsah thei na. Chutabang, aja kasei, media na coverage hi na. It is very important, very important. Akhoh chu. Hiti ahi na chu, Khailun koma kasei, nei dong hin kakipah sa hi na, na pan vang kaboh hi na. Ahin, there's one thing. Impact, Kuki Impact TV in nei phat uva hi, ajo a film i sei chu la na, i kichih thei u ngai ta chu. I kichih thei lou uva le, a impact a chun, a bolpa chun hoitah in bol jongle, ahung vetsah ho chu, athu ludah lou le, impact chu min se di chu. Nati lou ham? Chua chu standard chu khantou sah ngai chu na. Chua chu mi ave ho chun Impact TV kavet la nom tave i tisah u ngai chu na. Impact TV kavet la tonna lheh lheh kiti ho chu le, no, negative langa che chu. Chua chu Khailun koma jong kasei nom, nangho koma jong kasei nom chu quality, quality production na. Hichu na vetsah diu chu kadei chu. Tuti an lang le, ahin tin la, hiche thilpha hi a chu, kei chu senior kahi lheh vanga chu na. I'm always backing chu na. Kei kaum jing a chu. Kei a chu jang pat ahi chu na film lang. Ti chu ahi bou ve. Kipa um mama jing e hepu, tuni phat mantam tah nahin su-ong in na. Hilai a, keiho a kon, nanga mi mantam tah nahi, kahedoh kit in tuni kahet be in jeh chun. Nang jong damsot in lang, nanatohna ahilou le Pathen in vang naboh jing hen lang. Insunga jong Pathen in ti chun, damsotna, damtheina nape hen lang na pu. Chule keiho a kona, ijemtia nanga kona hetthei, ngaichat kahin nei tiu le, na um jing e ti kahet jeh in, nachunga kipa thu kahin sei in. Tuni kihoulimna hichan hi, hisah hitin, hilai muna nahung kalson jeh in, nachunga avel in Impact TV staff thalheng in, nachunga kipa thu kahin sei. Pu Tongpu Kipgen ama toh kihoulimna, ama a kona ihet thei thil tampi, film chungchang hihen lang, chule director ijakai ama a kona het thei tampi ikihoulim doh tauvin. Tuni nikhoa Impact TV Kuki Channel, hiche Chipin Thei Talk Show hin ve jing ho jouse, viewers ho jouse chunga kipa thu sei toh gom in, achaina lam chu kahin mano tan. Phat kit teng, aban kit teng le koi toh ikihoulim diu ham ti chu ana ngah jing tau hite.